kene, sai daodaon ma angka mara, sai marbohot rejeki ma purbaen kene bangko. O, binami kesehatan, dengan sarimatua. Ya. Benian ma, mora si, santabi tulang, buka mutu tu tulang i. Asa ilahi, dao, buka tulang tu tulang. Buka mutu tulang. Ya, makasih. Dao. Nanti aja. Udah? Horas. Tarik hamu ma tulang, tulang. Baru dia mulai. Horas. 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 Tulang dia, asa tulang kabar. Jaga. Iya. Iya. Baru, ya, bantulah kakak itu. Abang dari sebelah sana aja nanti masuk. Iya. Bantu, Bang. Bantu, Bang. Udah dipegang dari apa, Bang? Iya. Oke. Di tingki on, ala na tangkas songon nidok ni situatua, jongjong di ujung uluan manatap-natap tu pomparan, dapot hita na taruli tumpang manjinalahan. Mauliate ma, mangalean ho pangidoan nami, anggiat ma tutu marbulan uli, marbulan ragetan, sombahan ni Tuhanta na martua Debata. Alani i mangalean ma hami, asa liat panggabean, liat parhorasan di hami na hasuhuton. Jadi anggo pe huapi aba-aba, harus mangalean hita, da, tu pengantin dohot tu natoras. Di sonari secara umum, asa mangalean ma hita, alai situasi tempat. Marputar ma hita di ingananta be, tolu hali langkah kanan parjolo, ya. Alani i amang pande nami. Waduh. Ai mangalean ma hami, asa liat panggabean, liat parhorasan di hami na hasuhuton. Baen ma pangalean. Tapalindo ma hasahatan sitio-tio ate. Alani i mauliate ma di hamu bapanta nami. Nang di hita na sahasuhuton tu bagasan ulaonta sadari on. Ala naung tangkas tabuat tu ingotonta di hita na sahasuhuton. Laos ampe ma di hita na sangap dohot tua, mangkirap ma sian na dao, manjou ma sian na jonok, sangap dohot tua di hita na sahasuhuton. Alani i didok situa-tua, tinahu mual na tio, binatu panuhatan. Baen ma di hami gondang sitio-tio, laos padomu ma. Boa-boa ma tu hamuna. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Tu hamuna na huparsangapi hami dongan tubu nami, i ma Sihotang. Di bagasan tingki on, nunga ro hami dison adong bohi, i ma di panjouonmuna nangkin si Raja Oloan, si Godang Ulu, songon i nang Marbun. On ma hami nunga tampak pungu saluhutna. I ma na mangkalashon, i ma pesta pamasumasuon ni anakhonta di bagasan tingki on dohot parumaenta. Anggiat ma tutu angka hata ni Debata naung jinaolo nasida di tonga-tonga ni huria i marhite naposona. Anggiat na gabe rumah tangga sitiruon i, rumah tangga na bahagia i di tonga-tonganta, tarlumobi ma di jolo ni Tuhan. Di bagasan tingki on di haroro nami, di bagasan tingki on mandapothon hami hamuna na dohot do hami marlas ni roha. I ma di pesta pernikahan ni anakhonta dohot parumaenta di bagasan tingki on. Alani i di halas ni roha nami di bagasan tingki on, naeng manortor ma hami angka dongan tubu nami, muna saluhutna di bagasan tingki on. Alani i parmusik nami di bagasan tingki on, naeng ro ma hami mandapothon anak dohot parumaen nami, baen hamu ma gondang mula-mula, gondang somba, gondang liat, laos dison ma hami pasahathon pamuas las ni roha nami tu ianakhon nami dohot parumaen nami, songon i nang dongan tubu nami, i ma abang dohot akang, laos di jolo ma muse. Alani i parmusik nami, di musik na hupasahat nami, baen hamu Jadi, apa namanya? Angka tulang. Nah, mauliate ma parjolo hupasahat tu hamu basa, parorot. Di ari maruni, di ari na so roha sadari on. Rap hita marlas ni roha. I ma na paidop ni anak dohot boru, bule, acara pasu-pasu, marhite na pasu-pasu. Jadi, marasa do hita disi, hamu angka tulang, songon i nang hami songon i nang hami. Molo adong bisa tu garis, lumayan. Songon mangkutake mau tulang. Mauliate, mauliate. Jadi, kita waktu kepada hata na tahu di hata na denggan sopo. Jadi, setelah mauliate. Jadi na roha ala na simpul hami parmusik di ulaon na dua di hati patuhata, padamang ma sitio-tio, na sitio-tio. Tulang kan? Iya. Jadi sebenarnya kami di sini hula-hula. Ya, semua jambar kami sebenarnya kan. Semua hula-hula. Alai kalau pun, dari tulang, dari sana jauh, kalau kita mau itu, jadi kami, Jadi, hami di Koramil 11 Pamilitan, untuk pilihan kami. Alai adong monitoring di Samudra Tagalog, adong Macuti, adong Tarutung, adong piket di operasi sana hami. Selamat berbahagialah buat bere kami, bereku, ya, sama boruku, ya kan, sama-sama dokter. Nah, jadi kami mengucapkan selamat berbahagia buat bere kami, Bante. Semoga apa yang telah kita terima tadi dari pendeta, itu berkat dari Tuhan melalui firman-Nya, itulah pegang, itulah landasan. Bersama dengan Tuhan, ya, jadi ya, kemudian pihak Allah, langsung Ya. Tuhan.